cuc. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ruac mi banɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV. Kɛ ɣöö bi lɛri bikɛ cua liŋi ɛ gua̱a̱. Ɛ lɛr ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ. Dee ni Uganda cikɛ wä pua̱t rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä key South Sudan. Ɛn nɔmɔ cɛ rual tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä South Sudan duŋdɛ ɣöö ci ram la lär dee ni ɛ lat ni Lur Ruɛy Kɔŋ, cɛ lat ɛn ɣöö ca dee ni South Sudan cakɛ bi naŋ ɛn wi̱ni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee rual wä tuɔɔk. Cɛ lat ɣöö ba ja̱k ni naath ti bi wä ruac kɛ kua̱r Uganda. Ɛn kua̱r Uganda tin te wi̱ni ɛ kɛn ɛ kɔn bi na ruac kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ɛn nɛmɛ ɛ rual keyni. Kɛn keyni tin kɔn tin kiɛ wi̱i̱ kɔn a thiek kɛ South Sudan. Te rualɛ tekɛ thi̱n kɛ kui̱ keyni. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ lat ɔ ba jɛ lat kɛ mal ca yɛ bi lat kɛ ko̱r. Ɛn border in tɛ̈r kɛ ɛ border cɔal kɛ Kaji Keji County kiɛ Equatoria State. Kɛnɛ Moyo kɛnɛ Yumbe District. Ɛn Yumbe kɛnɛ Moyo District tëëkɛ kuak ti go̱rkɛ thi̱n ɛ Uganda ni. Kɛn kuak tin go̱rkɛ kɛ kuak ti luni ɣöö ti jɛn tekɛ thi̱n jɛn kɔn la wiaa rual kɛ la mim kiɛ jɛn kɔn lat kɛ duël la ti jɛn ti di̱t tekɛ thi̱n. Ɛn nɔmɔ kɛ kuak bä ti kɔakɛ ti jek Uganda jek kɛn kuan thi̱n. Kɛn ti kɔ̱kiɛn ti jekɛ thi̱n ala ti tekɛ benefit kiɛ ti jekɛ lo̱o̱ dee kuän dee jek thi̱n kiɛ dee duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Ɛn ɛmɛ ca jɛ ku lat ram mi cɔal kɛ Major General Lur Ruɛy Kɔŋ, cɛ lat ɣöö thilɛ mi go̱o̱r ɣöö bi na rual ɛn tämɛ ci nɛy delegate ci nɛy kɛ ja̱k kiɛ ci nɛy naath ci nɛy kɛ ja̱k ti bi ruac kɛ kua̱r Uganda kɛ ɣöö ba jɛn rual key nɛmɛ ba jɛ lat kɛ thok, ciɛ ɣöö bi naath bikɛ rual thi̱n kɛ ko̱r kiɛ kɛ rual mi di̱i̱t. Cɛ ruac mi cɛ jɛ lat ɣöö ɛn riɛk ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä Kaji Keji County. Kä ci jɛn cäŋ nhiam ɣöö bi riɛk ɛmɛ bɛ tuɔɔk kɛ kui̱ border kiɛ kɛ kui̱ keyni. La rual a ti thi̱n ciaŋ kɛ ɣöö kɛn Uganda la kɛn jiɛn bikɛ wecdiɛn päl bikɛ ben rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö tëëkɛ jɛn kiɛ guäth te ka̱n ni yieth nɛy ti kɔn tin la South Sudanese ni. Kɛn guäth ɛ tɔ̱ ti kuan tekɛ thi̱n kiɛ kɛ guäth ti dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ jek thi̱n ala kɛ resource ni ti la nyiŋ South Sudan. Ɛn ɛmɛ no̱o̱ŋ rual bä ɛn wi̱ni rɛy wec kä South Sudan. Ɛn Kaji Keji County a tëë ki Equatoria, a jɛn gua̱thdan a tëë thi̱n kä jɛn gua̱thdan ɛn ci Uganda ni ci kɛ wä thi̱n kɛ wä thiäŋni kɛn kɛ border kiɛ tëë kɛ key kɛ Uganda. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn ruacdan ca lat ɣöö ca jɛ go̱r ɣöö ruac ɛmɔ kiɛ rual ɛmɔ ba lat ni jɛ kɛ thok ɛ thilɛ ko̱r mi tuɔɔk thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛɛrdan dee iliŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.